Future Greenland nimi oqallitsittinerit saqqummiinerillu ullaarli KNR-TV-kkut malinnaaviineqarsinnaapпут sulisittisut ataatimersuartitsisuuvoq maayillu arfanganiit arfineq aappaata tungaanut inuit 400 missaaniittut peqataaffiissavaat. Vi vil gerne have, at folk kommer fra konferencen med Neriutigarput inuit ataatimiinnermi peqataasut ataatsimorluta kalaallit unaata inuiaqatigiittut siuariaqqinnissaanut suliniutaasinnaasunnik isummanik tigussaasunnik pissarsiaqarfiisinnaassagaat. Future Greenland nimi ilaatiut inatsisartut naalakkersuisullu peqataapput aammali namminersorlutik oqartussani aamma suliffeqarfinni pisortat ilaatiut peqataapput naalakkersuisullu siulittaasuat saqqummiinerit peqataaffialugullu oqalliseqataavoq oqariartuutigineqartullu arlallit naalakkersuisut siulittaasuanit immikkut maluiniarneqarput pingaartutaam qaartiitiineqarpuq peqataasiningaan ilniarner tungaatiuqqaffassaanissaq aam aningaasaliinissam tungutillu periarfissat suussanersit suusinnaanersit taulsaniatiu aam oqaatiineqarpuq politikkikkut patayaatsim ingerlitsinissa taan pingaaratilit aam isiineqarlut siunnersuutillu tigussaasut pinissaai naalakkersuisut siulittaasuanut isumallualersitsipput taakku assiigit oqariartiitaa tusaangitsuusarneqarsinnaangna sulisitsis kattuffianingaani allaningaanil tassan peqataasit inuutissarsiort allallu saqqimmiisit oqariartiitaa nallerserneqartartissaassa taamaattorli ataatsimortikkiarli nallersiitit isimmersiitit allallu pissarsiaritsi taa sakkissanaamtas taamaallu tunneqassuu politikkeer taakanit nayuuttut